как сумеет. О, все, все. Пигнул скупи. Киснагись сюда. Mid, flash, smoke. Oh, one bull läbi, smoke. Yep. Flash. Kuulieli. Oota, oota, oota. Kastab veel. Viimane nüüd selu. Counter terrorist win. Võt läbi. Tule vist. Oh, me ei ole ära rotast välja. Kana ees. Kaks. Ära viimane. Ei, ärge oh, ärge overis. Peast läbi, mis 92 aviga seal? Seal läbi autoga. Oh, flash on sulle. Panen. Kolm tükki mid, kolm tükki mid. Veel on. Neli tükki mid. Midis üks maas, ma viskan oli. Üks veel, üks veel, üks veel. Tasakul. Üli. Nice. CT1 Peen, tasa, tasa. Tasa nüüd. Abi on ustas. Ja löön jäm. Backside. Backside. One more window room. Oli vasakul. Window. Wow. Wow. Nice.
blendit võib olla. Blendit for you pretty much so. Saitades. Nüüd mopsed tulid ära. Siin ta on hästi tehtud. Siin ta on hästi kasvatatud. Sorry, ma ei saa. Anna nüüd. Patrits, ai ai ai. Mida? Ei mingi teknika teema. Kuulge, vaadake scoreboardi siiski. See midagi öelda. Tegelikult on see, et ma veits muutsin endal... Mida sa teed? Täpselti muutsin. Tuleb siit see täis ennast praegu. Mingi veel, mis see trooma plaava on täitsa vits. Kas muutsin? Here it goes.